Ntabwo ndisangwa bite? Ubu nawe ugira umbarira iki? None chérie, ndakuramukije no kuvuga yuko utandamutse. Ah, yewe, sinkeneye ko ndamutse ndamutse ubigira hari uzaye ibyo ntunkore, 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 ntunkore. Chérie, habaye iki none? Ntunkore ko. Habaye iki none? Wangaburiye. Ndamutsa none kuva. Wangaburiye. Ndamutsa none. Nta mwanya mfite wo kuramukanya nawe gusa jewe tumenya yo kuramukanya nawe jewe. None chérie, uribaza yuko uri umugore wanje cyangwa uribaza ko uri mushikanje w'umuza Chérie. kuri iki? Gashira amenyo, jewe chéri wawe. Ndiki none? Jewe nawe ndiki? Umugabo atanasoma wewe, umugabo nyabatiwe. Ah, chérie. Go, sitaki, sishaka kunkora ko, sishaka kunkora, sishaka. Chérie, nibiki? Habaye iki, chérie? Ubwo ruboko ndaruca, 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 ndaruca. None chérie, habaye iki vraiment? Chéri, chéri n'umunwa w'ingurube. Umvise ndakubwira, urabose rero ubusa nimwe nza kuburara, we rindira burya wewe turi wewe. None chérie, ndagukoze ko no kuvuga yuko uca untaritse ukuboko nk'uko wonya, kandi uzi ko uri umugore wanje vraiment. Ntuzosubira kunkorako, ntuzosubira kurarana na wewe ntabonye indya ngaha. Umugabo ntushobora gutahura ubuzima barimo, ntushobora kubona ukavuga ati ubu umugabo wanje ndabona yuko yafashwe n'agashomeri, kandi urabizi mu mutwe ko ari we wabikweze. Kakwega umunwa, jewe nawe kwezi jewe. None ninde yabizanye? Muza nakubwira ibintu by'inkono zose no kubivuga, ntuzosubira kubivuga wewe, ntuzosubira kubivuga. Ariko chérie, burya wewe nakurongoye neza na neza uzi yuko unkunda vraiment. Ninde? Wewe. Nyuma ndagukunda, wanzanye ubwenge ngenza ndicwa nita wankuye muhira ntarya. None imbere yo kugukura muhira iwanyu, je imbere yo kubwire tuze kubana ngaha, sinakubwije ukuri yuko jewe ajya amahera notanze kwa so wawe ariyo yodufashije? Kubera ko utavyemeye. Ushaka tugume tubayeho nk'ibipupe, ibipope bitarya. None ko nayahaye amahera so wawe, ntiwogenda akamubwira so mvuze? Chérie, umviza, ndakubwira ikintu nari nateguye kukubwira uyu munsi. Tena samahani, ndaba ndabashusha. Reka kumva. Umviriza kwanza. Vuga, ndakumva. Umviriza, ndakubwira, ndazi so baragukunda na merewe baragukunda. Ikintu ngenda kubwira, genda ubabwira ry'amahera namuhaye n'inkwano ayagarukane, hanyuma nitwadandaza tukunguka nzosubira kandi ndayamuha. Aho urahendwa shawo nayo. None chérie. Jewe nyine kwabwira abantu amafaranga batazi uri None nibona chérie, uko. ko akazi kose kaheze ata na kimwe mfise nkora, ushaka tubeho gute? None nkawe n'urushatsi rukunanira, mbega nunokoga nunoga no kwimosha narabaye ugifise yo kwimosha. Umviriza chérie, umenye ko tukikundana je nawe umuhungu w'iswaga, narambara neza. Kugira ngo muje ngire umushatsi nk'uyu unya no koga sinoge, ni ukubera ubuzima bw'iwawe. Ikintu kimwe wumviritse neza, ibi bitwi byawe ubikorogoshore neza, urabona unyumve, ucegera amatwi wumvirize neza, ntuzosubira kurarana na jewe. Ikintu cyo gutwa honyine ngura nahoze ko aya makoze cyane yacu, uranyumva ko je sinzoza ndarara ubusa wewe kubera wewe nkamushiza ma chérie ashira amenyo. Vraiment chérie, ndakubwire, uzi yuko twakundanye neza na neza. Imbere yuko dukundana, chérie, twari twavuganye yuko mu rugo iwacu bizomera uku. Kumbe wari unkunze wihishe nk'ibindi bintu vy'iwawe uzongirira nk'uku. Vraiment nagira nyimba tubaye mu buzima bubi canke mu buzima bwiza, nagira twobane mpaka imyaka y'iwacu yose. Nyimba ari ubuzima bubi tuba, erega umuntu ashobora kuba mu buzima bubi, ariko ubuzima bwiza bukazoza yabanze gutegeseka. Ntavyo kwamara ivyiza imisi yose. Dawa sha dawa, je nta mugabo uzobura, urabona ko nkiri baby, baby suzamo baby, urazi baby. Umviza nakubwire sha, umviza nakubwire, wowe wakiga munyandika n'amajambo menshi, numva ko ndashuha. Urumva neza kubwire wewe, we ndakubitse wewe, kandi wewe untegere neza, kandi sinkeneye aho je wankuye muhira, abo wankuye muhira afise ingidira baka nta n'ingidi ngifise kubera ndara ubusa, nirirwa ubusa. Raba ubu habya mbesa n'urutwe rugusomba n'urudunduri gusa, umenga. Shamana yanje, vraiment jewe none narongoye ishetani y'umugore canke narongoye umukobwa? Ico gituma akubwira ati ubwo bukobwa bw'ubushobebe ngo uriko uraraba ngo bufise inzobe, ngo hamukaca uza kwizera mushize abagore mu nzu. Sha vraiment je nabuze umuntu amanura kuri bose nari kumurongora. Eski narongoye umugore canke narongoye ishitani? Isaha. Nanje kuraba nyene wangu ni hatari. Nanjye ndahari. Ibintu bisigaye bimbaho mu minsi maze nabikubwiye, wowe ntari byo kwemera. Mu rugo? Cyane. Aka kanya? Urazi none si wanteje, none si wambwiye ngo azompa inkwano? Ndabira wa mukobwa. None inkwano nizo zituma ugira ingorane? Umvize nakubwira sha, urumva jewe ujya mugabo wanje ubu nye sinkirya, ndashirirwa ubusa nkaburara. Ewana, nta mayera afise, yose yamariye ku nkwano. Urumva ubunye rero je nta ntifise nyene. None inkwano nizo zatumye adatangaraza? Ayafise, yambwiye ngo yari afise inkwano gusa. Aho usanga yirirwa muhira. Hirwa muhira nyene n'akazi afise. Atarava muhira none uragenda kuri Aja muhira, aja gukora ikiyede, ibiyede vyose biracyaboneka gashaka. Turamubwira ava muhira. Baranje none ubu je ngiye kuba wanje, ubu nyene ngiye gusubira muhira, nta kundi je noba ntacyo. Kandi kurya mugabo wazana amahera sha. Ayakuye hehe ko ari ngarujo ngo nawe ariwe wanyoheje ngo sinza ndamuce ko atazanye inkwano? Raba bibaye. None mwirirwa mwicaranye muhira canke arabuca akaja ku kazi? Akazi kahe? Nako agenda gukora ibiyeri. Urazi ujya munsi yambwiye, nje nari nzi ko afise akazi, yambwiye ngo arafise akazi, ewana ngo ni umubosi, ewana nubwo ndabira ubu. Oya, naza arava muhira agenda gukora abana. Gusa hariya yambwiye ko atandi mahera afise, wangu niyo azana inkwano nubwo ndabira. None yamaye inkwano niyo ari kudutunga umuryango wacu wose gushika mpaka. Oya, yari umugabo w'imbwa. Yabo ngo ari 50,000 ngaho sha. Ikibada nuko kimwe sifise, nta n'igikoroto mfise. N'ubundi abigenza gute? Genda ukandike urya mugabo wawe azana. Kora mu nzu n'ubundi bagira batirukanye n'inzu yaje uno munsi, sinzi ko twagera, yavuze ati ngo ku mugoroba ngo tuvuge twagiye. Ubu murafise na hoteli y'inzu? Nakubwira gutega wange. Shaka nawe ni kuri ntiyatari. Ntatari nyene gusa rero wewe nawe warankoreye amakosa ahanye naje kukugurana n'amahera nutwo nta n'utwo uri fusume. Wapi, je nahejeje. Uyo namera akagira atankoye ndabira niko kuyabura. Wamubwiye ko kubera umushaka, je sivyo nuguhatira. Wabwiye gute ngo ntuzobemere ngo uze umubwire ngo guhe inkwano? Ubu ntitwatubuze amahera yo kurya. Erega wamubwiye ko kubera umukunda. Kashaka ntusubire kumbarira ijambo nk'ibyo mani ibyo wangu. Namubwiye ko ndamushaka, urumva naramushaka gusa iki irazi ikimbabaza cyane ngo atari mahera yari afise udufaranga dukeya gusa yankoye. Sha, mana, warankoreye ko waraye. Je sinagukoreyeko, nawe yararondeye hakiri kare kandi ntiwasanze mu rugo kuntukirayo. Ariko reka singenda ndanakumenye n'icyo kitunduri sha. Umvize ndakubwire sha, wowe rero sha, ako sha ndagufitiye ishapu. Ubu nyine nsigaye ndara inzara, ubu nyine nemera akaja kuntwara uko nyine atankoye. Ubu nta nzara mba mfise sha, mugana njye sinari kuja kumugura je atankoye atu. Nubwo atari kugukwa n'ubundi yari guhera. Ah, ibyo birakuraba rero, je nicyo tunabona nakwiguranye n'amahera wase no kuyampa nushaka ngiriye. Genda ubwire urya mugabo wawe, je si umugabo wawe, je sigaye nubaka ingo z'abantu. Ubu n'umusazi ahubwo ese wambwiye ubu nta n'ikintu na kimwe nyene ufashije. Nta na kimwe nirengeje na jewe. Kandi n'umugenzi wawe. Je si ndi umugenzi wawe. Yes. Abagenzi bari abakera, ubu nyine uranyihakana. Genda ubwire urya mugabo wawe. Ubu uranyihakana. Ndakwihakanye. Ntacyo, nzosubira muhira, nta ngorane shaho, nzosubira muhira. Subira kwa nyoko wawe, nyamara urugo rwakunaniye. Reka nakureke mukobwa, kuko ishavu ufise jene ugenda ndari gutayeho. Genda ureke ku mugabo wawe. Urugendo ndari gutaye ishavu nifitiye ubu uyu, ntacyo, nta kundi, reka nitahire. Urabona ko atari ikintu na kimwe umpaye. We nawe tuzohurira ahantu ngo nta ngorane. Nanjye nacyo nirengeje, ugenda sohokera mu rugo. Wamuhimbiriwe itu uzopfa uko nyene wewe wamushenzi wewe, urabona wewe nta rindero ugira wewe. Genda ureke kurya mugabo wawe. Icyo yebyo bizuru nani umenga ni safuriya ya gome itu. Abakobwa karaho kweri kari kanzindukiye agitora amahera y'inkwano yarayatoye, mugacaza kuntukira mu rugo rwanje umutife ngo umugabo we vyanse. Ubu yananiwe no kubaka urugo, ngo nije namuhanuye ngo aze gutora inkwano. Umugabo we yabuze ration, ashize kuntera imigisha yo mu gatondo ngo nije nzoze ndamwubakira urugo, ngo umutife ngo ndamugurane amahera, azoza aje ku bugabo bw'imbwa ngo nije nzoze ndamwubakira urugo. Nanje ntaco nirengeje, subire kasange mu rugo rw'iwanje, nzogenda ndagatare. Sawa, ivyo ntibindaba rero. Ndibaza ico dufitaniye je nawe urakizi. None ushaka ncanze vuba? Urambwira amajambo menshi ngo inoti zanje. Je narakubwiye ikibazo cy'iwanje mfise ni cy'umugore wanje, kandi urabizi ko atakazi mfise. Je nta mahera mfise vuba. Uwo mugore wawe je turamusangiye. None urambona je nje kugusaba umugore wawe? None kuba naragutakambiye, naragufukamiye, iminsi nagufukamiye ni myinshi, kandi we nawe utahura umuntu. Iminsi wamfukamiye ni myinshi, ukeneye yuko ibandanye urumva iba myinshi. Ndindira ninaronka akazi, hanyuma nzoguha amahera yawe y'inzu. Aciye amezi angana? Ndayazi ko ari amezi 4. Amezi 4? Ndayazi. Kuva hamwe mvuye ngaha harenze ko iminsi ngaha, harenze ko iminsi 3. Amahera yanje rero je ni None burya ndakubaze, nawe uzi uratahura umuhungu atahura uwundi. None burya je nawe birakenewe ko tubazanya cane? Umvize ndakubwire, vraiment je basi mfuma ndagufukamira vuba, untahure vuba. Ubu honyene umugore wanje no kurya sinkimurya, no kumuryamana sinkumuryamana. Kagabo. Ndakumva, bosi wanjye. Ibyawe n'umugore wawe je ntibindaba. Eje nukuri nafukamye vraiment, mbabarira. Nakubwiye ukuma amafaranga ngende. Nta namwe mfise nja nukuri. Nayuma. Nta namwe mfise nja vraiment. Urabona uko waje ngaha aba ari kugenda ahandi. Nta na hamwe mfise nukuri. Je ndagusavye imbabazi vraiment. Ngira nshireko igufuri. Upfa umutwongera basi n'amezi 2 vraiment, uzoba ugize neza vraiment. Ngira nshireko igufuri ngaha ku nzu, ntumpe amafaranga. Oya, nukuri raba vraiment, ubu umugore wanje no kumukorako ntiyemera ko ndamukorako. Ariko ingorongoro mfise mu mfuko. Hari ikintu kimwe utazi burya: iyo ubonye wicaye mu nzu, sivyo, inzu ihagaze neza, ubona amakaro ngaha hejuru, hari ama plafond azimvye, kubera utaruzi wowe igiciro cayo, niyo mpamvu ushobora kuja ngaho, ukaja ngaho ukagara, ugashobora kumara amezi 4 yose utarariha, kuko utazi amamiliyoni biba vyarantwaye. Gusa wibuke yuko je ntararongora, je naho ndakuriha amahera yiwawe neza. None birandaba? None va ngaho, ugenda muje cyangwa amafaranga yanje. Nimba uzi neza yuko utama amafaranga yanje, iri ni ijambo rya nyuma mvuze: tora utwawe udutekere neza ugende, sivyo? N'izi ntebe, urabona izo ntebe wasize indani n'utwo tumeza byose, ndaza kukuzanira. Waza kumbwira aho uza kuba ugiye, ndabikuzanira. Ndarondera inuze imodoka ibikuzanira, nta bindi bisigaye. Injira mu nzu, injira mu nzu, tuba twabwiye. Ntabwo ugira umutima w'ikigongo, ugira umutima w'ikigongo kweli. None ikigonge ndakigira kangahe? Amezi angahe? Amezi 4 yose, haje ko no kuwa gatanu. Chérie Gigi. Genda, sohoka mu nzu, kurasama ngaho mama Gigi. Nani aho kurasara nka koreta? Amezi 4 nkuko murasamanga ngaho, sohoka mu nzu. Birakuraba, ndabwira birakuraba. Nyarutsa nani vayo. Tora isakoshi tugende. Je tuje. Nekume ngo ndiko nakubwira itumvikana cyangwa ndakubwira ivyumvikana? Ugira ujya kungaburira cyane. None urumva nyene inzu n'uko aje kudusohora? Jewe sisohoka. Urumva iyi nzu nese nakubwiye ko inzu atari iyawe? Ine. Nyene inzu nk'ubu nawe ari ngaha. Barakubeshye. Genda. We ndakura ntiwigaritse. Ruze kunkora ko we. Ntiwatanga tugasohoka mu isakoshi tugende. Naho nja. Ntiwatora isakoshi kandi nakotora. Ntungora ubwenge, ntungora ubwenge. Tora isakoshi tugende. Reka kungora, reka kungora, reka kungora. Tora isakoshi ngaho tugende. Ngabona n'ikigayi n'abagabo ushaka iki wewe ko? Tora isakoshi dusohoke mu nzu y'abantu. Ngaje mu nzu yanjye ubu ucuma gace tasohora. Jewe paka je simva inje. Cyangwa tuve mu nzu y'abantu. Sisohoka, nje kuraje sisohoka, nsohoke nje. None murasohoka, nimusohoka. Erega yase gusohoka. Ibyari by'iwanyu. Wakagore ndakubwiye. Akagore kawe sha. Uravyumva ndakubwiye? We akagore. Sohoka genda. Inde. Niwacanga tukagenda. Ndakora nawe. Va mw'iyi nzu. Ndakwiyama we nawe ntumbyurire ibyo vugana n'iki kigabo. None ukeneye yuko je ndinda kuzana igipolisi? Tora isakoshi tugende nyene, tora nyene. Nawe yitware we, ntabwo ufise ntayo ntwara, yitware. None je ndi umugore canke ndi umugabo? Vai. Ndakora ngera nini? Sohoka, oya, sohoka wa mushenzi we. We tora isakoshi. Sohoka wa mushenzi. buzima kweli, wapi kweli. Ubu je sinobushobora nta na gato. Ibyo kugira binkundira, mana yanje, ubu nyene nsigaye nambaye nk'agakecuru jewe. Oh, iwacu twara esha hari turi ababosi, twari twifise mukandabira. Ubu ukuntu usigaye nambara ibiguturiya, no ntabwo barasigaye ayandi mama ndabira no kuri kwimana, wapi. Chérie, chouchou. Ah, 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 ah! Ntubisige, ntubisige, n'ibiki? Mbese ndi Ah, he. Yo ujya hano warakunda umuntu uribagiye kera. Jewe nkikiri umuntu w'umusore, vraiment n'ukuntu natera nakwita sinesi kafata kubera ubuzima bwahindutse, nicyo gituma ukitangura kuza urambona nk'umwana. Egerayo, egera, egera hariya. Reka sinicaye, egera hariya. Ah, uri ukuntu hacafuye. Burya chérie, urazi yuko ubuzima bubi bwose igenda ndiko ndacamwo ari wabukwiye. Ninde? Reka kungora sha, ahubwo simbona uvuye ku kazi n'amahera. Urumva ndavuye ku kazi, we ntiwoshobora kuza kukaza tukagenda twese gukora ikiyede, tukagiraniriza nyimba ari 10,000 twarose, hama tukagura ration tukabaho. Jewe jiji nkora ikiyede? He, nze ndakubwire, no munsi ndibaza wazanye amahera menshi menshi, ndatugende gusuma. None burya urashobora kwiyumvira nk'umuntu agushikiriye, uzi ko ari umugabo wawe mubana, wemeye ukemera ukavuga ati jiwe tuzobana imyaka y'ubuzima bwanjye bwose, ukansunura nka kurya, uriyumvira yuko woshobora kuzaba amahera y'i ration? Dore yazane nyene, ah. None ndi umugabo wawe canke sindi umugabo wawe? Ah. Friza Gigi, nimba uzi yuko waje kumbako unkunda, ubuzima burahinduka. Umunsi nambaye ishati yatabuse, hari igihe hirya y'ejo tuzohura nambaye costume, ikoti, costume. Vumilia maisha. Inde? Jewe nguma nambara nkuku uku nk'umukecuru? Ah, abari jewe ndagiye. Umviriza rero ndakubwire, urabona ukuntu nambaye? He, ndabire. Yesu, umviriza ndakubwire, kubera uno munsi kwanza ukure mu mutwe Jiji, urumva? Kubera uno munsi ukure mu mutwe, jewe ndagiye kwanza. Urabona je nishire kuri ndiri nzabona umusore agaruka kundondera jewe no mu vyiyumviro vyawe. Urabona ngaha mu mutwe wawe, ntusubire kunyiyumvira jewe, ntusubire kunyiyumvira n'umusi n'umwe. Iyo shakoshi ni wayiguze, kisi shakoshi yiwawe. Ivyo birakura abantu. Ndagiye je, sinzobura. Ishakoshi yanje ngaha. Je sinzobura umugabo, sinzobura Nimba ugiye umugabo. Ishakoshi yiwanje ngaha. Ndabire. Waje Iwawe. Waje wambaye impuzu nakuguriye, genda. Ariko sindakwambaye impuzu nakuguriye, genda. Wewe waragura impuzu, wewe urafise amahera yo kugura impuzu? Ndakura n'agasuru umenga kavuye gukora muri toilette. Jewe umviriza, jewe nagiye, je sinokomera kubana n'icyo kigabo umenga kivuye ahe ukamaze uwundi wamukiye. Yo, yeah. Kagabo, umugabo w'abagabo. Kagabo, umugabo wa none baba. Yeah. None usigaye bangahe? Eh? Urumva isi nzu rero urayigana. Mama yangu na mama. Ma, none tuvugishe ukuri, umugore wari. We Gigi. We Gigi. Gigi. Ari hehe man? We narakubwiye kuva imyaka ureke kuguma ukurikira urya mudembo. Urya mudembo ni kirara. Mvitsa rero ndakubwire braza, nyimba uzi, nyimba unyubaha kandi uzi ko uri mugenzi wanje, va ngaho ugende ufata akayi. Je naje kukura. Mani homoka, je nshobora kurambwira amajambo menshi. Umviriza bra. Urya mudembo nakubwiye ko ari gitobo, ujyanya yishinga abahungu benshi, we nabikubwiye wewe. Ese man, uje kunyongera ishavu n'iryo fise man? Emera ukubitwe n'ubuzima. Mani. Emera ukubitwe n'ubuzima braza. Je sinkunda braza man, genda iyo wayikura ca hama je nibandanirize n'ubuzima bw'iwanje. None kwanza mbe urya mudembo ari hehe man? Man, ibyo ni akamaro ko kubimbaza, genda man, reka man. Emera ukubitwe n'ubuzima. Mviriza nakubwiye man, reka. Yo. Yo. Umviriza. Umviriza. Aho usanze muhiri wanje kandi nkakwataka ntagire ikintu uvuga. Unyataza nyane, ndakwatagura, man, reka kugubitwe n'ubuzima. Taha.